Hello, vek khempeuh in ah zingsang pha ci-in ah hong mawk nuam masa ing ei. Tuni biak Pasian i hong makaihna tawh kha thakte ah hong lutsak thei biak Pasian in minthanna pahtawinate a tawntung in ah tang tawntung ta hen. Tuni February ni 1, 2026, tuni zingsang nisim kha thaza dingin a thulu in ah bang hiam cih leh kha lam nasem mangpa cih thulu ahi hi. Hih Lai Siangtho mun i vek khempeuh in ah simkhawm ni. Sawltak a lian 16 a neu 9. A zan ciangin Paul in mangmu a, Macedonia mi khat ama kiangah hong dingin, Macedonia gam lamah hong galkah inla kote hong huh in, ci-in a thum hi. Hih Lai Siangtho simna tungtawnin biak Pasian in mimal kim sungah a thakin na hong sem ta hen. Amen. In i thugenna i pai ma in ah hih i page DS Piangneu, TikTok ahi zongin YouTube, Facebook ah nisim in ah kha thaza i lak theihna dingin ah like, share, subscribe te, follow te nong meksakna dingin ah Topa Jesu min tawh kong zawn masa nuam hi. Lungdam ei. In i thugen lamah pai pah ni. Kha lam nasem mangpa cih thulu ahi hi. Hih Lai Siangtho mun i et ciangin ah Paul in ah ama i mangmuhna ah Pasian na sep laitakin ah Pasian na sepna mahmah in ah zong ultungsak in ah ama i nuntakna buppi i et ciangin ah Pasian na mah sem in ah, leitung nate nawlkhin in ah ama i hih theihna tungtawnin Pasian tungah a ki-ap mipa ahi hi. A beisa nuntakna bel Pasian mite a bawlsia, Pasian mite a that, Pasian mite a langdo mipa, a hanciam mahmah mipa ahih hangin ah a nuntakna hong kikhel taktak ciangin ah Pasian nasepna dingin ah a kipia zo taktak pa, ama i nuntakna, ama i hun le ama i tha, ama i nuntakna buppi a kipiakhia zo pa ahihnate kimu thei hi. Hih panin ah i sin theih ding sinna thupi in ah ei nuntakna i beisa hun a i nuntakna bangzah ta in sia hi mah ta se leh, bangzah ta in Pasian langdo mah hi ta se leh hang, Pasian i san ciang, Pasian tawh i kizop ciangin ah amah tawh kinai semin ama na sem thei ding, ama tungah a liannate ama dingin ah mapang thei ding hi hang cih hih panin ah sinna thupi in ah kigen nuam hi hang. In Paul in ah ama i nasepna hih Macedonia gam panin ah sapna na ngah hi. Amah mah bangin ah eite zong tuni tuhun a a nungta kha Khristian mite in ah Pasian i nasepna ding kha mangthang tampi tak manna dingin ah Pasian in ah ama na sem dingin eite tuni in ah hong sam ahi hi. Hih Macedonia sapna in ei tuhun Khristiante adingin leitung mite, gam tuamtuam, nam tuamtuam, mi tuamtuam, pau nam tuamtuamte kiang pana sapna awging tawh a kibang ahi hi. Hih sapna mah bangin ah eite in zong bangci bangin ah i dawng ding hiam? Hih sapna kei adingin, eite adingin kua pai ding hiam cih Pasian i sapna, Pasian i ngetna thu tuni in ah a kitangko, a ki-otna tuni in ah i zak ding a, Macedonia tangkona, Macedonia i sapna thu Paul in a san mah bangin ah eite zong i san ding, tua Pasian i nasepna dingin ah i kihel dingin ah tuni in ah a kizawn nuam hi hang. Hih nasepna Pasian in ah ei bek nasem ding, ei bek a pai ding, ei bek gammial phu dingin ah hong sam hi lo a, ama i tha tawh, ama i makaihna tawh, amah in ah hong tonpih in ah a makaih ding a, hih nasepna ding ah amah in ah a mangpa hi. Amah mah leitungah amah mah hong kumsuk in ah hih a mangthang tute hotkhiatna dingin ah ama i nuntakna ngiat hong pia a, amah mah in ah hih leitung ah kha mangthang nasepna hong sem ahihnate tungtawn in ah hih nasepna ei bek hi lo in ah amah in hong makaih ding ahihnate i phawk ding a, thahatna ama tungtawn in ah ngah in amah i thapiakna tawh gualzawhna ngah ding ahihnate i phawk ding a, amah tawh i kizop ding, ama kiangah i ki-ap ding in ah tuni in ah a kizawn nuam hi hang. In hih takah bang na ci hiam cih leh eite i nuntak zia tawh ama na kisem thei hi ci hi. Pasian na sem ding a hih sapna cih ciangin ah Pasian na va sem ding, a gam dangah pai ding, midangte kiangah thu va gen ding cih bel hi masa lo hi. Ahi zongin ah, Pasian na hih bangin ah sem zo leng pen a thupi penpen hi. Ahi zongin paikhia in midangte kiangah hotkhiatna thu i gen zawh kei bek a leh zong Pasian na sepna dingin ah i khukte i zat ding in ah kizawn nuam hi hang. Mi kiangah hotkhiatna thu va tangko, va genkhia zo kei mah kha ni. Ahi zongin ah eite i khukte zangin ah khukdin ah Pasian nasem a kuankhia mite adingin thu ngetsak in, antan thungetna tawh ma kipang thei hi. Hih nasepna in ah gammial phu a Pasian nasem a kuankhia mite i nasepna zahin vangliatna nei ahih manin hih khukdin thungetna zong i neu muh lo a Pasian nasepna i kizat ding tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. In i lungsim pumpi khempeuh ap in ah khukdin thungetna i kim i pam a om mite hanthotna thapiakna ahi zongin, a thanemte thapiakna, a kitangsam mite huhna ahi zongin, ei huh theihna ciangciang, ei hih zawhna tawh Pasian tungah i ki-ap a leh Pasian in hong zang lo ding hi, hong zang thei lua hi. Hihte in ah Pasian nasepna hi cih i phawk ding tuni-in ah a kithei thak nuam hi, a kithei thaksak nuam hi hang. In tua ahih manin ah Pasian nasepna dingin khalam nasem Mangpa in eite hong sam ahihna tungtawnin eite zong i nisim nuntakna, ei i character, ei i nunzia mahmah tawh mite tungah ama i hotkhiatna thute i latsak dinga, ama i itnate, ama i nunzia taktakte i nuntakna panin ah i latsak dingin ah tuni-in ah a kizawn nuam hi hang. In ah ama i nasepna ah mimal khat ciat kim a mapang khawm ding, a kizang khawm dingin ah biak Pasian in mimal kim thupha hong buaksuk ta hen. Amen.